Bonjour, bienvenue à la cinquième leçon de luxembourgeois. Aujourd'hui, nous allons voir un dialogue sur le thème D'Nationalitéit. Ensuite, nous allons voir quelques verbes en luxembourgeois. Bonjour, je m'appelle Lena. Comment t'appelles-tu? Moien, ech heesche Lena. Wéi heeschs du? Moien, ech heesche Lena. Wéi heeschs du? Salut, je m'appelle Béatrice. Salut, ech heesche Béatrice. Salut, ech heesche Béatrice. Quelle nationalité as-tu, Béatrice? Wéi eng Nationalitéit hues du, Béatrice? Wéi eng Nationalitéit hues du, Béatrice? Je suis portugaise. Et toi? Ech si Portugisin. An du? Ech si Portugisin. An du? Je suis luxembourgeoise. Ech si Lëtzebuergerin. Ech si Lëtzebuergerin. Quelle nationalité ont tes parents? Wéi eng Nationalitéit hunn deng Elteren? Wéi eng Nationalitéit hunn deng Elteren? Ma mère est française et mon père a la double nationalité. Il est luxembourgeois et italien. Et tes parents? Meng Mamm ass Franséisin a mäi Papp huet duebel Nationalitéit. Hien ass Lëtzebuerger an Italiener. An deng Elteren? Meng Mamm ass Franséisin a mäi Papp huet duebel Nationalitéit. Hien ass Lëtzebuerger an Italiener. An deng Elteren? Ma mère est capverdienne et mon père est portugais. Meng Mamm ass Kapverdianerin a mäi Papp ass Portugis. Meng Mamm ass Kapverdianerin a mäi Papp ass Portugis. Comment s'appellent tes parents? Wéi heeschen deng Elteren? Wéi heeschen deng Elteren? Ma mère s'appelle Inès. et mon père s'appelle João. Et comment s'appellent tes parents? Meng Mamm heescht Inês a mäi Papp heescht João. An wéi heeschen deng Elteren? Meng Mamm heescht Inês a mäi Papp heescht João. An wéi heeschen deng Elteren? Mon père s'appelle Pit et ma mère s'appelle Stella. Mäi Papp heescht Pit a meng Mamm heescht Stella. Mäi Papp heescht Pit a meng Mamm heescht Stella. Ils ont de jolis prénoms. Si hu schéi Nimm. Si hu schéi Nimm. Merci, tes parents aussi. Quelle nationalité as-tu encore dans ta famille? Merci, deng Elteren och. Wéi eng Nationalitéiten hues du nach an denger Famill? Merci, deng Elteren och. Wéi eng Nationalitéiten hues du nach an denger Famill? Ma tante est chinoise et mon oncle est canadien. Ma grand-mère est russe et mon grand-père est portugais. Et dans ta famille? Meng Tatta ass Chineesin a mäi Monni ass Kanadier. Meng Boma ass Russin a mäi Bopa ass Portugis. An an denger Famill? Meng Tatta ass Chineesin a mäi Monni ass Kanadier. Meng Boma ass Russin a mäi Bopa ass Portugis. An an denger Famill? Ma tante est turque et mon oncle est marocain. Ma grand-mère est espagnole. Meng Tatta ass Tierkin a mäi Monni ass Marokkaner. Meng Boma ass Spuenierin. Meng Tatta ass Tierkin a mäi Monni ass Marokkaner. Meng Boma ass Spuenierin. Ta famille a beaucoup de belles diversités. Deng Famill huet vill schéi Diversitéit. Deng Famill huet vill schéi Diversitéit. Merci, ta famille aussi. Merci, deng Famill och. Merci, deng Famill och. Maintenant, nous allons voir quelques verbes abordés dans ce dialogue. Verbe heeschen, s'appeler. Je m'appelle Ech heeschen. Ech heeschen. Tu t'appelles Du heeschs. Du heeschs. Il, elle s'appelle Hien, hatt heescht. Hien, hatt heescht. Nous nous appelons Mir heeschen. Mir heeschen. Vous vous appelez Dir heescht. Dir heescht. Ils, elles s'appellent Si heeschen. Si heeschen. Verbe hunn, avoir. J'ai. Ech hunn. Ech hunn. Tu as. Du hues. Du hues. Il, elle a. Hien, hatt huet. Hien, hatt huet. Nous avons. Mir hunn. Mir hunn. Vous avez. Dir hutt. Dir hutt. Ils, elles ont. Si hunn. Si hunn. Nous allons finir par réviser le verbe sinn qu'on a vu dans la leçon 4. Verbe sinn, être. Je suis, ech sinn. Tu es, du bass. Il, elle est, hien, hatt ass. Nous sommes, mir sinn. Vous êtes, dir sidd. Ils, elles sont, si sinn. Merci d'avoir regardé cette vidéo. Si vous voulez plus de vidéos, abonnez-vous. Merci. Äddi a bis geschwënn.